Pa mor aml ydych chi yn checio'ch bronna? Cam 1. Dechreuwch dros sefyll yn y drych yn edrych ar eich bronna. Newch yn siŵr bod eich sgwydda chi'n syth a'ch dwylo ar eich cliniau i chi gael gweld unrhyw newidiadau. Dych chi angen edrych am unrhyw lwmp newydd neu os yw'r croen di caledu o gwbl. Hefyd, dych chi angen edrych i weld os oes yna unrhyw wahaniaethau newydd rhwng y bronnau. Dych chi hefyd angen checio i weld os oes yna unrhyw newid yn y nipples, os ydy'r nipple yn pwyntio am i fewn mwy o sydyn neu'n pwyntio gyfeiriad gwahanol i'r arfer. Cam 2. Codwch eich breichiau a chwiliwch am yr un newidiadau. Mae breast tissue yn ymestyn lot pellach na'r disgwyl ac felly mae'n bwysig bod chi'n gwneud positions gwahanol rhag ofn bod yna bethau yn cuddio. Cam 3. Nesa, mae rhaid chi deimlo'ch bronna wrth orwedd i lawr. Defnyddiwch bysedd cyntaf eich llaw gan gadw'r bysedd efo'i gilydd. Defnyddiwch circular motion a newch yn siŵr bod chi'n cyfro'r fron gyfan o'r top i'r gwylod a bob ochr. Cam 4. Nesa mae rhaid chi deimlo'ch bronna tra bod chi'n sefyll neu'n istedd. Gorchuddiwch eich bron i gyd achos mae breast tissue yn ymestyn yn bellach na'r disgwyl. Mae'n bwysig bod chi'n dod i arfer efo sut mae'ch bronna chi'n teimlo ac yn edrych ar wahanol adegau o'r mis. Mae menstrual cycle yn gallu neud nhw edrych a teimlo'n wahanol, felly mae'n bwysig gwybod beth sy'n arferol i chi a be edrych allan amdano os dyn nhw'n newid. Os ydych chi'n dod o hyd i unrhyw newidiadau neu dod o hyd i lwmp, mae'n bwysig bod chi'n trio beidio panicio ac yn cysylltu efo'ch GP i weld be di be. Mae'n bwysig chi wybod bod y rhan fwyaf o lympiau'n troi allan i fod yn gwbl ddiniwed neu yn gyflwr arall sy'n haws i drin. Basically, os ydych chi'n checio'ch hunan yn rheolaidd, newch chi wybod beth sy'n normal i chi a fyddwch chi'n gwybod os oes yna wbeth yn newid. So just do it!